Mbuye wandipulumutsa, mula ndile mzimu wanga, mundipatse mzimu wanu wobereka zipatso. Ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makali dwe ofa naye Yesu anatsika kumwambako. Ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makali ofa naye Yesu anatsika kumwambako. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu Danieli Muyuda, zochitika masiku otsiriza. Believer, lelo pa 16 February 2023, sabutopiki kufunikira kokhala dzanja la kumanja. Omvera, dziri ndi ubwino okhala kudzanja la manja la Mulungu. Ndiwerenga mabuku atatu lero. Daniel chapter number 12 verse number 2. Ndiwerenga verse number 2 pajana nakuwuzani kuti tidzaita kubwerera. Tinali 4 ndi kubwerera verse number 2. Bible ikunena kuti ndipo ambiri ayo ogona mfumbi lapansi adzauka, ena kunka kumoyo wosatha, ndi ena kumanyazi ndi nyozo wosatha. Uneneri umenewa Danieli adaona zimenezo kondedwa omvera. Ambiri ogona mfumbi chichewa china, onse amene adamwalira adzauka. Zochitika kumapetopeto. Tioneni buku la Matthew chapter number 25 verse number 31. Kodi zimene Danieli adanena Ambuye Yesu akuti bwanji? Mawu otsogolera moyo wosatha ndi kulanga kosatha. Danieli anena kuti ambiri amene adagona mfumbi adzauka, ena kumoyo wosatha, ena kumanyazi ndi nyozo wosatha. Ambuye Yesu akuti moyo wosatha ndi chilango chosatha. Sabutopikira lobhiliva tunena kuti kufunikira kwa kukhala kudzanja la manja la Mulungu. Ndiwerenge more verse number 31. Koma pamene mwana wa munthu adzadza mu ulemerero wake ndi angelo ake pamodzi naye, pomwepo iye adzakhala pa chimpando chake chakuwala kwake, ndipo adzasonkhanidwa pamaso pake anthu a mitundu yonse, ndipo iye adzawalekanitsa iwo wina ndi mnzake, monga m'busa alekanisa nkhosa ndi mbuzi. Haleluya. Nadzalekanisa nkhosa kudzanja lake lamanja, koma mbuzi kudzanja lamanzere. Mayo. Verse number 34. Pomwepo mfumuyo
idzanena kwa iwo akudzanja lamanja, idzani kuno, inu odalitsika a Atate wanga, lowani mu ufumu wokondwera, lowani mu ufumu wokonzedwera kwa inu pa chikhazikiko chake cha dziko lapansi. Pakuti ndidali ndi njala ndipo mudandipasa ine kudya, ndidali ndi ludzu ndipo mudandimwetsa ine. Nkhani yozuna iyi, nkhani yozuna iyi. Mwansanga believer verse number 41. Pomwepo iye adzanena kwa iwo akudzanja lake lamanzere, chokani kwa ine, wotembereredwa inu, ku moto wa nthawi zonse, wokonzedwera mdierekezi ndi mithenga yake. Pakuti ndidali ndi njala ndipo simudandipatsa ine kudya, ndidali ndi ludzu ndipo simudandimwetsa ine. Wow. Ndiye timalizire ndi Luka 23 verse number 39. Luka 23 verse number 39. 39. Ndipo mmodzi wa ochita zoyipa anapachikidwawo anamchitira iye mwano nanena, kodi suli Khristu iwe? Udzipulumutsa iwe ndi ife. Koma winayo adayankha namdzudzula iye nati, kodi suopa Mulungu poona uli nkulangika komweku? Ndipo ife koyenera, pakuti tili kulandira zoyenera zimene tinazichita, koma munthu uyu sadachite kanthu kolakwa. Ndipo ananena, Yesu, ndikumbukireni mmene mulowa mu ufumu wanu. Ndipo iye adanena naye, indetu ndinena ndi iwe, lero lino udzakhala ndi ine m'paradiso. Haleluya. Omvera, Danieli awona dzinthu. Danieli anena kuti kumapeto kudzakhala chiweruzo. Danieli akuona mpando wa chifumu. Danieli akuona dziko ikuweruzidwa. Danieli akuona biliva ndi kalekale kwa mpiri zimene Danieli adaona. Yesu asanabwere, Danieli adadzipenya. Yesu kulibe kudziko kuno, Danieli adaona mapeto a nthawi. Akuti anthu onse amene adafa mfumbi, anthu amene ali m'manda, anthu amene ali m'madzi, anthu amene adamwalira adzaukitsidwa, adzadzuka. Baibulo ikunena kuti ena akadzadzuka according ndi Danieli, ena akadzadzuka adzapita ku moyo wosatha, koma ena akadzadzuka adzapita ku manyazi osatha, komanso ku nyonso wa nthawi ndi nthawi. Believe. Zikuchitika pa dziko panodzi. Idzi zikuchitikadzi. Ena akadzamfa ndi kudzadzuka, ena adzadzukira kupita ku moyo, pamene ena akadzadzuka adzapita ku manyazi ndi nyonso wosatha. Aoneka ngati akunjoya inde, akuoneka ngati dzuwa yendera, akuoneka ngati anzeru kwambiri, akuoneka ngati ngapamwamba, koma ngati kunjoya kwawo minus Jesus. Believer tamvera, adzapita ku nyonso ndi manyazi osatha. Danieli adadziona. Masiku atatu takhala kukambirana. Technology yafika pena. Anthu believer. Zikuchitika zoyipa kwambiri kudziko kuno. Zoyipa. Ndi makomenti amene abwera dzulo. Dzina zochita pasamantha. Edi nzibambo khala woyembekezera.
dziko ipita kuti iti mzimayi mpaka inopangidwa operation nkumpasa ziwalo za chimuna. Dziko ipita kuti ofuna kuyera akuyera betanso. Dziko ipita kuti abambo nawo akusinthanso khungu. Dziko ipita kuti chidziwiso chafika pena Daniel adadzona verse number 4 zimene tikudusamo lero, tikudusa mmenemo lero. Nthawi yakumapero zochitika masiku otsiriza believer, nthawi tili nayo ino anytime phelele ilira pansi patha oyera mtima onse ndi atarewawo paradizo onse okakamira diabu ndi mbuyawo kumoro kumanyazi kunyozo wosatha. Chenjezo langa mulandire Yesu mpembedze muzimu ndicho ndadi kudziko kuno kwadzadza machechi memba amapemphera inde koma amapanga dzawo amapita kuchalichi inde koma Yesu sandziwa. Adayamba kalekale kupemphera koma sadasinthe. Ngotchuka inde mayi wachigwirizano koma amapanga phada, amagonedwa pompo, amachita zoyipa, amangofula paliponse, sadzilemekeza. Akubwera Yesu kudzayilekanisa dziko. Akubwera Yesu akuti onse amene adafa kale adzadzuka. Buku la Mateyu kunena kuti adzasokoneza, adzasonkhanitsa anthu a mitundu onse. Ayuda adzakhala pompo, Angereziwa adzakhala pompo, Afilisiti adzakhala pompo, awa Ayebusi adzakhala pompo, amang'anja adzakhala pompo, aluyawa adzakhala pompo, ena sadzathawa. Yesu mukunkana lero yadzakusonkhanisani. Yesu ndi mneneri wankulu. Yesu chani tamvera ikubwera tsiku adzakusonkhanitsa, mudzakhala pompo. Ndikuti mudzakhala pompo, amwenye wonsewa adzakhala pompo. Bible nena kuti onse anthu akuda adzakhala pompo, kaya ndi atumbuka, kaya ndi ayawo, kaya ndi asena, kaya ndi amang'anja, kaya ndi achewa, onse adzakhala pompo. Monga akuti mbusa amadzisonkhanisira mbuzi ndi nkhosa, ndiye mafika nthawi yodzilekanisa. Chimene Yesu adzachita nchimenecho. Dziko lonse onse adafaja tonse pamodzi nkudzaonana. Madala wadzukanso, awanso adzukanso. Kamoni nkudzapasana, tonse tidadzuka. Dziko idakhala malo amodzi, adakhala pa chimpando, adzawalekanisa. Bilifa tikukambirana kufunikira pakukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Ndiakuti adzadzitenga nkhosa zonse kuzika dzanja lamanja, mbuzi zonse kudzanja lamanzere. Biliva ndili mfunso ine. Mukadzadzuka mudzakhala saidi iri ya Mulungu. Mukadzadzuka mudzakhala dzanja liti la Mulungu. Mukadzadzuka mudzakhala mbali iti ya Mulungu. Mwina ndifunse dere, kodi lero ndikukampa ndinu lero muli mbali iti ya Mulungu? Muli kumanja kapena muli kumanzere? Muli saidi iti mwana Mulungu? Muli kumanja kapena muli kumanzere? Funso iyi sitimayankha mpakamwa undinamiza. Funso iyi Biliva imayankhidwa ndi mtima. Zimatengera mmene ukuchitira. Ntchito zako nzorani, umarani, ubale wako ngwaukulu bwanji ndi Khristu. Funso iyi imayankhidwa ndi mtima. Mzimu wanu ukuchita kuvomereza kuti pompo muli kumanja kapena muli kumanzere. Nthawi isadakwane ndikudandaulireni, sinthani malo, sinthani pokhala, pitani kudzanja lamanja la Mulungu osati kumanzere. Ndimafuna lise khwele pa dziko pano pali phada
pali pada. Anthu amapemphera koma kuchita uchimo pada. Anthu amavala majekete manekitayo nkumadzina mizira kuti ngamalilime rapapapapa repebe rekedede papapapapa, koma moyo wawo ukwenzabe mu uchimo. Bilivo somakopeke ndi robo rapokedebo. No. Tikunena kuti amene kuchita babababai ali kumanja, ali kumanzere. Kani sibobobo repekerebosha riamandorobosha katabe rapokere iyai zisakukope ziso zalowa China, zalowaso technology. Anthu akupanga po kachibwenzi kachikali pompo maswanga apirifa. Ndaona ine munthu amalilime kwambiri kumangolekaleka akazi thawa pita dziko lokakwatira kumangosiya akazi pwirikiri, akazi kumandandaula uyo ansira mwana koma dzimalilime dzimene kuchitazo zochita kupasa mantha. Kodi mulungu wache ndi uri amene kupanga naye rapopo andi chifukwa ichi chochita kumwenera papa koma muyang'aneni nyansi zenezene. Tili masiku otsiriza, njerekezi naye zidziso zake machidwe yake amangokopera kansalukoyera kasakukope tindevuto biliwira bwino toneka ngati aposto tisakukope koma chipatso chimene iye akuonetsera chimenecho chikukope. Bible kuti ba malemba onena kuti atawayika kudzanja lamanja nkhosazo, Yesu adzanena kuti idzani kuno. Bilifa kudzanja lamanja umapasidwa ulemu, kudzanja lamanja umalemekezedwa, kudzanja lamanja la Mulungu. Bilifa kuli ulemerero. Amene ali kudzanja lamanja Yesu adzanena kuti idzani kuno. Ana okondedwa, ana pamtima, mbadwa zosankhika, idzani kuno. Lowani mu ufumu wa Atate wanu wokonzedwera inu mu chikhazikiso cha dziko lapansi. Ndiye Yesu adzanena kuti chifukwa chakuti mudanditumikira ine, ndidali nayo njala koma mudandipasa ine chakudya, ndidali ndi ludzu koma inuyo mudabwera nkundipasa ine madzi okumwa, ndidali wausiwa koma mudandiveka, ndidali wasowa koma mudandithandiza, ndidali kundende koma mudandiyendera, ndidali mchipatala koma Bilifa tikamanena kuti uyuyu ndi Bilifa ndi Khristu zidzaoneka zipatso zake. Tindi anthu opemphera oyipa kwambiri mumadya ndi anthu inu. Kuchechi simumadzomba, malamulo mumasunga, koma umana kwambiri simumadya ndi anthu. Oyera mtima adzamfunsa Yesu, mudabwera liti nkukupasani ine chakudya? Ndidakuonani liti kukupasani madzi? Mudali ndende iti prison iliyo imene ndidabwera nkukupasani ineyo zofunikira kundende? Mudali chipatala chiri? Usiwa wanu udali wotani? Ndidagulanji ine ndi suti ya mtundu wanji? Ali Yesu adzayankhali pa mpando. Udachitira zimenezi. Wavutika wina m'mudzi mwanu, udalipira school fees ya mwana wa masiye, udathandizira pa mkate wa moyo kuti utumiki upite chitsogolo, unkathandiza mtumiki wanga kuti zonse zizimuyendera. Ali Yesu adzanena unkadyesa njala, unkamangira nyumba anthu okalamba, udasonkha nawo pa mkate, udatenga nawo gawo ka magulupu ari kandi kusanza ndorasi, udatenga nawo gawo magrupu auzimu. Chuma chako chinkatumikira wina kuti adzilalikira, iwo nkagula madata akuti pompo udzadabwisidwa. Yesu adzati lowa mu ulemerero. Kondwera mwana wanga, nyerera mwana wanga, sangalala mwana wanga, khala mu ufumu wako. Pompo tadzayang'ana kuyang'ana kumanzere ali ni munthu omwe sakuwapasa mbuzi. Chimene Yesu akulankhula nacho ati chokani kwa ine, chokani kwa ine. Haleluya. Chokani kumanzere tukumeneko simalemekezedwa. Mbuzi chokani. Ndi Yesu akulankhula mawu chokani kwa ine. Anoipa
onyansa. Pitani kumoto ndi chizunzo chosatha chimene Mulungu Atate wanga anakonzera njerekezi ndiontsatira iye. Ndiye inu ndinu gulu lotsata Satana out pamaso pa inu. Anthu omana ngati inu, ndidali ndi njala kulepha kundipasako chakudya. Anthu oyipa ngati inu, ludzu dandigwira kunimana madzi. Anthu onyansa, kuyenda nomalisa chosandiveka iye, kundende osabwera kudzandiona iye. Ndi ati anthu akudzanja la manzere a mzimu wa mbuzi adzafunsa. Oh, haleluya. Adzafunsa Yesu. Olo kumana kwanga ndingaphe kupasa inu chakudya. Ine liri ndali na mabiliyoni, ndali ndalama ine, ndali udindo wakulu kwa mpiri mboma, NGOs yonse ndali m'manja mwanga. Ine ndala chief accountant ine. Anthu adzadzikumba ndalama moti mabwera mu ndalama ku banki kwanga kulitho. Olo kumana kwa ineko ndingamane inu manama eti. Adzafunsa Yesu, manama pang'ono eti, manamanso eti. Mumanamanso inu mukunamanso ndidakuonani liti? Mudamangidwa ndende yake iti maula, ndende yake iti chichili, chiwawa, penu, kodi mkumangoji. Ni ndende iri ya kunzuzu, ni ndende iri yonse Africa muno, ni ndende iri yo ku UK, imene inesi ningabwere kudzakuonani nkudzakupatsani chofunikira ku prison. Mudadwala politi, mudamfakale m'mimba inu kuti ndisakuoneni kuchipatala. Liri ari onse kudzanja la manzere mbuzi zidzakhala ndi mafunso ochuluka chimbuzi. Mbuzi zidzakhala mafunso achimbuzi. Me. Haleluya. Yesu adzayankha kuti muchuma chakocho. Anthu akhamvurika nebako kuvurika. Iwo mangonjero sampasa ana masiye kuvurika. Iwo ulipompo azulumiko kumayenda pansi kalalikira magalimoto wambiri mabiliyoni yako ambiri. Lero dziko yatadzi mapepala zili ku bankibe munthu oyipa. Galimoto mtumiki osayenda marala yatha iwo sudachitepo kanthu. Pamafunika galimoto yoti ayendere adzitengera zinthu kupita ma evangelism. Iweyo udamva vuto, iweyo kudziwa zimenezi koma udangoyang'anira. Dzanja la manzere tadzakhala tondoviro pompa dzalamulidwa chokani. Pitani mgalani nyanja ya moto. Daniel adadzipenya idzi nchaputa 12 verse number 2. Onse ofa mfumbi, onse adzadzuka, onse omwalira nyanja, onse adzadzuka. Ena akadzadzuka ku moyo wosatha, pamene enawa akuti adzapita ku manyazi ndi nyozo wosatha. Bilife kudzakhala nyozo. Langiso langa ine, pamene tili moyo nthawi ino ndi nthawi yosankha malo pano. Nthawi ino ndi nthawi yosankha malo, yochoka kumanzere kupita kumanja. Nthawi inoyo si nthawi yodya wekha inoyo, si nthawi yokakamira zinthu. Tili kumapeto nthawi ino, tili kumapeto. Ena dzakhumi mudayiwala sumaperekanso. Tili kumapeto. Ena kutumikira Mulungu ndi chuma chanu mudadzisiya ifwa Yesu sakubwera. Tili kumapeto. Biliva mamukana kuti musatope pakuchita zabwino chifukwa pa nyengo yake mudzatuta. Tili kumapeto. Pitirizani beni kuthandiza okalamba. Pitirizani beni kudya ndi abale anu. Pitirizani beni kukomera mtima neba anu. Mukayiphika mukapereka ndalama, perekaninso ni kwa osauka na masiye. Pitirizani beni kulipira na masiye. Uku kusunga chiyero ndinene pamenepa. Ukamathandiza uzisunga chiyero. Alipo ena othandiza kwa mpiri koma mangogonedwa. Alipo ena othandiza kwa mpiri koma kwa sing'anga. Alipo ena amapereka inde koma moyo wawo ngwa uchimo. Leka akazi amagonana ndi aliyense, salemekeza matupi yawo, ali mzitumwa, ali ndondocha. Zidzakusokonekera ngakhale utapereka chuma chako adzanena kuti choka mwana wa njerekezi. Ndichenjese kutsiku ena amati abusa, ineyo moyo wanga wauzimu sindili kwa Mulungu, sindili kwa Satana, koma ndili mpakati. Ene ndili pakati. Ndinene mobwereza Mulungu ndi Satana alibe pakati pawo.
kuti munthu ngati sali kwa Satana ndekuti ali pakatipa, salinso kwa Mulungu koma ali pakatipa. Malo ndi awiri, kumanzere kapena kumanja. Mukamati ine kwa Satana iyayi, ine kwa Mulungu iyayi, koma ndili mpakati chifukwa ndimapemphera olochimo ndikuchita ndili mpakati. Tamvera, ngati ukuchitabe uchimo automatically pompo uli kwa defu. Palibe pakati, palibe oyima pakati, kulibe. Usadzipusise kuti uli mpakati. Malo ndi awiri. Ngati Yesu ulibe, pompo uli kwa diabo. Ngati udalapa machimo kutembenuka mtima, pompo uli kudzanja lamanja, uli kwa Mulungu. Yembekezera mawu achikondi a Yesu. Idza kuno mwana wanga, sangalala mwana wanga, kondwera mwana wanga, kumoyo wosathawo udachita bwino mwana wanga. Adzakuveka ni miyinjiro ana Mulungu. Nthawi zina ine ni madabwa, ngopemphera koma amatukwananso, ngopemphera koma ngolalata. Yankho ndalipeza kuchokera ku Luka chapter number 23 verse number 39. Bible linakuti Ambuye Yesu adapachikidwa pa mtanda, adapachikidwa ni mbala ziwiri. Mbala ina kumanzere and mbala ina idali kumanja. The Bible linakuti mbala ina yakudzanja la manzere idayamba kuchita mng'ano, idayamba kunyoza Yesu. Mawaja linakuti siwe Kristu kodi kumapita kulalikira anthu kuti atembenuke mtima, umachita zonsizwe weyo. Anthu ena udadzusa kufa, iwe olumala akhare udachirisa. Kapusisa anthu ngati ndiwedi Mulungu, ngati ndiwedi mwana Mulungu, utipulumuse tonse pano. Weso utipulumuse pa mtandapo, ifeso utipulumuse so pompano. Mapusisa anthu weti ya ngati ndiwedi mwana Mulungu, ngati ndiwedi uzipulumuse wekha pompa, ifeso utichose pano kuti dziko kuyizindikirise. Ndiye mbala ine yakudzanja lamanja idamuyang'ana nzache mwachisoni, kumuyang'ana mwachisoni. Kodi siwopa Mulungu? Iwe siwopa Mulungu? Iwe ndine tili pa mtanda pano tayenera kukhomedwa pa zoyipa tachitazi. Ala kwanji uyu pompa nakuti Ambuye Yesu chonde ndikumbukireni mukamala wa mparadiso. Ndikudziwa mukuzunzidwa chifukwa cha ine, ndikudziwa mamenyedwa chifukwa cha kuba kwanga, mundikumbukira ine. Yesu pompa kuti adamtembenukira wakudzanja lamanja osati wakumanzere. Yesu adari inderu ndine nandi iwe. Lero iwe ndi ine mparadiso. Amayankha munthu olankhula za nzeru, endi mawu anzeru amachoka kwa anthu amene ali kudzanja lamanja la Mulungu. Mukamaona kudziko kuno anthu ena olankhula molobodoka, olankhula mompwampwanira nako, mudzingodziona kuti kumanzere kwa Mulungu kulibe anthu anzeru. Kumanzere kwa Mulungu anthu achamatukwana. Kumanzere kwa Mulungu anthu achenga mng'ano. Kumanzere kwa Mulungu anthu achengoyipa omana. Kumanzere kwa Mulungu anthu achengolalata. Kumanzere kwa Mulungu anthu achengombwambwana. Amambwambwanira nako koma akudzanja la Yawe la Mulungu. Bible linakuti amanena zogwirika, amaimangirira gulu pa gulupu ya WhatsApp, gulupu yanu yonse. Ngati ochuluka ngakumanzere chigulupu chochifa, koma kakhalapo ndi akudzanja lamanja mbiri ikhala gulupu yodalisa, anthu azijoinabe. Mukamaona malefuri achuluka, mwina nkutheka amene achuluka pa gulupupo, amene achuluka pa gulupu ino, amene alipo ambiri mwina ndi akudzanja lamanzere olalata, otukwana, osalemekeza. Tikuonera pantanda apa. Ukadzamva wina upemphera naye kenako basi asisi koma ndiye miyendo zanuzi zikunditenga mtima kwambiri, mene mwayereramo. Mtima nga sindikupeza, ndikukhumba nditapangana zoyipa. Dziwani kuti mawu ombwambwanawa amachokera kwa anthu amene ali kumanzere kwa Mulungu. Munthu upemphera naye mufunsirana kutukwanizana maintercessor koko dziunza nzangayu ali kumanzere kwa Mulungu. Kumamanana zinthu ukuvutika koma kumana nzako samadabwe. Akumanzera libe chisoni, akumanzera sisimakhudza mavuto aena.
inde nzanu banjake data kada sikuti muchite kunsala akumanzere amachita zombwambwanira nako akumanzere sane nazomangirira mukazampeza una kumangonena zolaula zokha kuonera mufoni mwache zolaula mulaputovu mwake zolaula akumanzere amakonda kuonera zombwambwanira nako musamadabwe waye mufoni mwakemu mwachuluka zachikunja akumanzere amakonda zachikunja akumanja kwa Mulungu amankondolesa Mulungu mfoni yawo sibisidwa foni yawo sikhandi password foni yawo imakhala poyera koma akumanzere foni za anthu akumanzere muli zinthu mukhoza kudzidzimuka zimene zimwazika mfoni mwanu bwanji mukhoza kudabwa kumanzere funso langa muli mbaliti muli kumanja kumanzere akumanja manena zogwirika akumanja mamangirira akumanja makhala okonda akumanja maimabe akumanja Yesu akuti akumanja idzani kuno akumanzere nonse chokani paine ndikuchenjezeni sinthani malo poyamba kuyenda mawu pomopa Mulungu potsata choonadi mkondeni Mulungu lapani tembenukani mtima asadakhale pa mpando wakuweruza mupezeke kudzanja lamanja Yesu atakwera kumwamba pano biliva ali kudzanja lamanja ya Atate nkumatipembedzera tipemphere Atate mwana wanuyu akhala kumanzere nthawi yayitali munkomere mtima kuti asamuke apite kumanja kwanu adzinenako zogwirika adzalandire nawo ulemu munthandize uyu kuti asinthe malo akhale kumanja kwanu akumanja manena zabwino akumanja mamangirira akumanja madziwa chimene akuchita osati akumanzere mu dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.